hudul mahamu. Selamat hari Minggu Madihita saluhutna. Masuk mahita. Dihamuna amanami inanami dongan sahuria nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Tongon di bagasan minggu patuluhon dung epapaniason. Saroha do ruas dohot parhalado ni huria Kristen Batak Protestan. Marningot dohot makamulatehon nang 50 tahun pardalanan ni ulaon marbarita nauli. Nani hobasan ni huriata di Pulau Rupat. Marhite biro sending manang pagabaran Injil HKBP. Jadi marlisilas ni roha mahita. Marhite biro sending HKBP nunga ditongos Tuhata aka parbarita nauli tu Pulau Rupat. Alani lam gadda bilangan ni halak na porsia jalana taruli di haluao na pinatupan ni Tuhata Yesus Kristus. Godang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Anggiab na marhite na makalason dohot makamalatehon tu Tuhata. Nang 50 tahun ulau marbarita nauli di Pulau Rupat. Lamar gogo huria Kristen Batak Protestan. Laho pahisaton dohot pahebahon. Pakobasion di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Dohot di sadok portibion di bagasan haporsyaw na togu tutuhata. Godang matongon na Jehovah Tuhita, Alani i tapasada marohata do pikirata. Laho marsoba tu debata tapuji maibana marede mahita. Marpungu do di culung marsadaro miun o Jesus Tuhan nami o Raja na tersilangi napi nati ibu sai rumah o Tuhan oh jalong matangian pamujian di goarmu ulang di rohamu. Namet met di bulan Mansagap di goarmu tulus mansagap pusosonmu hajul maon asa ulung paluang. Hodona punamiun rodi sanduk murtibiun o ikon sobaona na pena modomi hidupmu dijilanai ono
Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Madok muliate mahamu di amai. Namangaroro hita sian gonggoman ni haholomon. Jalan pasaton hita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha. Kudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami. Ala di joho hami sian haholomon tuhatiuron marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya diraja ton dimna badia ima hami asalam gadda haporsion nami. Jala salam badia parange nami. Unang marlidang binain ni portibion. Asa sahat hami rap dohot akan aporsea di guarmu Tuhan oluan nasora sudah. Marhite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bidang dope na holomi di bangso na dia siangani nani rajani si polisi di Tangyon hamu mapatik ni debata iman atar surat di Matius bidu 20 lalu. Mamuka sian ayat 10 siaro di ayat 20 sonon maridok. Laho mahamu pode hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guarni ama anak dohot todi porbadia. Laus ajari hamu manasida mangradoti nasahata nang hupatikon tu hamu. Ai idama. Sanadong anakku do hamu ganupari rasira soro azal ni hasyanganon ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian tuhata debata lay Tuhan debata Sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Tatopo tima dosata nago dengi tapauduk be marohata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga halirot hami rotu jolom. Huhilala hami rikot do asin roham disalut hami halak pardosa. Bayan nahu sarep hami diri nami sadarion di jolom. Jalau partopot kami tung najot-jot do hami manibil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang dihalomon roham hamateni akka pardosa. Aleh mubani roha dolo mani roham asa mangolu. Saya pahot maasin roham di hami marhite panidangion dohot hagugon nito dim perbadai. Asa tarapul situ turohan nami majauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuasasan ni dosata. Songonodo pakaholongin debata di portibion. Pola do anak nasasadai di lehon asa unang mago gaduk na porsea di ibana. Asa hangoluan na seleng-leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hatane debata turpuk epistel di bagasan minggu sedarion. Imana tersurat di buku Nehemia. Biddu walu mamuka siana sada rodi ayat walu. Tazahama marsikat soring. Dungi marluhut masandok bangsoi hira-hiras hirasa halak do tualaman nadia do pani
bahal partuaihan akirok nasida matu si Esra si boto surati asa dibuan buku patik ni si Musa nang tinonahon ni Jehovah tu halak Israel. Jadi dibuan malih Esra mapatiki tu dadopan ni luhut nak tu adopan ni bawa dohot bur roh disudihala akan nama roha manimbangi di artia bulan sipata. Jadi majaha maibana siani di adopan ni alaman mardonok bahal partuaihan sian buha siang hari rodi hosniari di adopan ni akka bawa dohot parupuan dohot halak akka nama roha. Jadi pinggol ni sadok situan atoropi mananginang itu hata ni buku patiki. Alai anggo si Esra si boto surati jong do di atas perjamitaan sian hau naung binain hian tu ulaunon jala jong di lambung nado Matitia Sema Anaya Uria Hilkia dohot Maisea di siamunna jala dihandirangna Pedaya Misael Malkia Hasum Hasbana Sakaria dohot Misma. Dungi di paherbang si Esra mapustahai di adopan ni mata ni sandok si tuan atoropi. Hai tumibo do ibana jong sian sandok si tuan atoropi. Jadi na pinaherbang nai pustahai jong masada sadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra majahoba di baka nasum timbuli. Jadi sandok bangsoi mangalusi mandok. Amin amin. Tol ikip. Laus songoni nasida marsopa jala martangi yang tunda Jahoba pola manukap sandais tutano. Nang si Zeus, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Maseya, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya, dohot halak lepi na mga mangopi bangsoi, mamarateatehon pateki, los jongjong anggo bangsoi di hajongjongan na. Nasida petorang do majaha di bagasan buku patik di debata, jala di pajojor lapatanna, asa dapot nasida atusanna najinahanaya. Ido sahatna, mertua do akan atau mangihon hatan di bata jalan au piopsa. Amin. Tuhan Yesus
Ya permulaan ni ulang seding di Pulau Rupat mamuka sian tahun 1960-an. Marhite pengajarion tu akka dakdanak hinobasan ni SL Pakpahan, PB Marbun, dohot P siahaan. Masedeng gaddo parsauran nasida natolu maradopon halak akit. Mabahin tubuh si hol ni rohani halak akiti. Majako pakobaseyon taringok tu pendidikan dohot kesehatan. Inohon ni sihol ni rohana sidai gabe di pangido situa di pangido SL Pakpahan marhite padita alman badia siahaan ma tongon marhobas dia gabe duri. Asa di patupa seksi seding HKBP ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Alane i di tahun 1960 lalu ditopot seksi seding HKBP ma Pulau Rupat laho mangaranap akan arikot si patupaon dalan mamaritahon barita nauli di Pulau Rupat. Aidang nahuhay lahon barita nauli ay gugoon di debata doi paluahon nasa na porsea halak jahudi jumolo dungi dohot halak junani. Haroroni barita nauli tu halak hutan ayu. Tongon di hari 7 April 1960 sia saat madi hutan ayu ima DSK Ritonga nagabe ketua seding HKBP Ujui padita alman badia siahaan natongon marhobas di HKBP Duri rap dohot guru marolop silitonga di pahobar nasida ma di nasida maradopon masyarakat natoropan sian nasida ima halak akit dungi di pajongjong masikola dasar jala desima marsiajar toropni 42 halak marumur meragam-ragam dungi tongon di bulan Mei 1960 sia di tongos HKBP ma sada halak pelayan kesehatan imana margoar Aston Tumanggor marhite pakobasion di bidang pendidikan dohot kesehatani gabeta terpatupa maulaon padidion nabadia tongon di hari 20 November 1970 sada tu 120 halak ima ari padidion perjolo di pamasa jala laos ari ima di Razumi nagabe ari hatutubani hakristenon di Pulau Rupat hinobasan di Departemen Jeding HKBP mamuka siani gabe adong madua perluan di persekolahani ima inganan marsiajar dohot inganan permingguan dungi di hari 5 Agustus 1927 di pamasama peletakan batu pertama pembangunan gereja di hutan ayu dung sidung bangunan gerejai diresmihon mai tongon di hari Minggu tanggal 6 Desember 1927. Puji Muhammad Jehovah baritoh kamu maguarnai pabotoh kamu mani tonga-tongani akka bangso akka pambayanan nai. Haroroni barita nauli tuhuta Sungai Batal. Di patupada ulaun seding di Sungai Batal marhite napajongjong persekolahan inganan ni halak akit laho marsiajar mazzaha dohot manurat. Alane i di pajongjong mapersekolahan tongon di hari 5 Oktober 1970 sada. Jala marsiajar madisi toropni 44 talak. Dungi di patupa mamuse padedion nabadia tongon di hari 25 Desember 1970 sada. Ai tunasida donai pabotohon ni debata surung ni hamuliaon ni hahomion di tonga-tonga ni akka parbegi ima Kristus di bagasa kamu si horhon pakirimon di hasapna. Haroroni barita nauli tuhuta Sungai Carok. Di patupado padedion na parjolo tu 30 halak sian pangisini huta Sungai Carok tongon di hari 20 November 1970 sada maringanan di gereja HKBP Kacak Hutan Ayu dungi di patupa maparmingguon di hutai Sungai Carok di bagas ruas
di bagas ni ruas alaso di pajongjong dope bagas gereja nasida. Dung pe di tahun 1970 di pajongjong mabagas gereja di hutai Sungai Carok jalan muka sianima sada nasida marminggu di bagas gerejai. Godang matongo na binahin Jahoba tuhita jadi marhulas di roha mahita. Haroroni barita nauli tuhuta Sungai Raya. Di tahun 1960 sia maparjolo sahali di patupa parsauran maradopon pangisini huta Sungai Raya. Anggiat boy mardalan ulaon marbarita nauli dohot pendidikan. Hobartusi di tongos Departemen Seding Masada halak guru namargoar M. Tambunan tongon di tahun 1960 siai. Dihoba sinasida ma ulaon pengajarion suang songoni nang pakobasion dingolu pertodion. Dungilos dipangido nasi pangisini hutai mamuse asa diajarhon tuaka yanak nasida parbinotoan taringot tu nama jaha dohot nama retong. Akup ni laos dos tahi ni pangisini hutai lau paulihon persikolaan. Ay songonon do tanohon Tuhan itu. Nahu padiri doho bahen panodam ni akasi pelabibu. Bahen haluaon ro di ujung di tanoon. Haroroni barita nauli tuhuta Kuala Simpur. Di bagasan pakobasion ni halak holistik donang ulaon marbarita nauli di Kuala Simpur. Marhite pelayanan kesehatan, pahirason roha dohot mamaritahon barita haluaon tu akka parhata siat na adong di tonga-tongani hutai. Nang pesongoni hola dua halak do sian tonga-tongani akka parhatai siat parhata siati narade mas jalo padedion na badiai. Tongon di hari 6 Maret 1983 di gereja HKBP Seding Hutan Ayu. Alai dung di tahun 1984 lam torop dosian tongo-tongani akka par hatasiat di hutai narade pasaton dirina laho majalo padedion nabadiai. Dungi di tahun 1985 di pajongjong mabagas gereja HKBP Seding Kuala Simpur. Alai jalo omuna do hagogoon di tonti parbadia na songgop tuhamu gabe sikidaniku mahamu di Yerusalem doho di Sabdo Judea doho di Samaria sahat ro di ujung di tanoon. Haroroni barita nauli tuhuta Gunap. Di Pukama pajongjong pos pekabaran Injil di Huta Gunap di tahun 1911. Parmenggion na parjolo iman na didohotan ni torop ni 30 halak. Di patua padedion na parjolo tongon di hari 25 Desember 1910 hinobasan ni Padita Alman Badia Siahaan Direktur Departemen Seding Hatihai. Dungiya di bulan Mei 1911 di pajongjong mabagas gereja jala dirasmihon di hari 20 Desember 1911. Alai dung di hari 31 Agustus 2014 di patu peletakan batu pertama pembangunan bagas gereja nai baru jala permanen marhiteragam ni pangurupion gabe tulus pembangunan bagas gereja jala diresmihon di hari 14 Desember 2014. Jami tahun hatai hajojokon ditiki na une nangso une pisang paingon apoi marhite-hite na salabas ni roha dohon pamodayon. Ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat di Obasna Parpudion. Dung bongot barita nauli itu Pulau Rupat tarida madi bagasan pertikian waenon nang laung tumajuna pangisini Pulau Rupat luwoi madi ngolu pendidikan dohot pertanian nang pesongoni tong lope masyarikot panugunoguon tunasida asalam malo jala pistar taringot tu parbinotoan dohot tu pangatusion pahebakon peternakan dohot pertanian lumubi mai
pengolahan lahan gambut asa gabe lahan pertanian. Permulaan ni habistaran odo tuhori habistarani jala tuhor hosadok na niomong tumohor pangatusion. Pakirimon ni Biro Seding HKBP dung 50 tahun Seding di Pulau Rupat. Ikon urutan ni Biro Seding HKBP do ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat lumobi di hutai Sungai Carok, Sungai Perpak, dohot Sungai Pong. Pahisaton jala pahibangon na pahibakon manian ulaon Sedingi marhite na pajongjong Seding Station. Songon perbueni naong 50 tahun ulau Seding di Pulau Rupat, akup ni pajongjongon nama nang ulaun nang rumah singgah tu akadongan na difabel. Lam takasma hina hebang ni pekakabaran Injil holistik marhite na pajongjong pusat pelatihan laho pahisaton ekonomi dohot mangatu sitaringot tu pertanian selaras alam. Ayudang adom nasota pertuba di Batak. Puji Majahoba aleton diku jala unang halo pahon dengan basana sa sudena. Maredde mahita. Ta tidak maha porsiotai, soalnya tidak ni dong atas porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tuma palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanati nubuhon si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana dehau pinor silang
na tuat tu banua toru dung ditanum, na mulak mangulu di hari patuluhun, na manaik tu surgo, lahun dulu siamun debata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosani, disima ibana payamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria na badia. Huria hatopan hak Kristen akan abadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak nang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Songon sipatakason titing di minggu tasadarion ima minggu napatuluhon dung Epifanes tanggal 27 Januari 2022. Poin na perjulu majalo ulos 70 tahun sian huria. Sadarion minggu tanggal 27 Januari 2022 di permingguon pukul 11 WIB merbahasa Batak patupau ni huriatta do pasahaton ulos tu dua halak ruas ni huriatta di siala nong bohona sida merumur 70 tahun imana perjulu inata Sinur Kartini Buru Pasaribu amatai situa PH Pardede sian wik opat. Napa dua hon amata halomoan pangaribuan inata Boru Manurung sian wik 10 tolu. Acara ini patupa dung sipul majahati tingon. Poin 2 Padidion Nabadia khusus. Di bagasan minggu sadarion tanggal 27 Januari 2022 di permingguan pukul 10 sada WIB adong do pangiduan khusus yang sada keluarga ni ruas ni huriata laho mabuan terdidi anak kona ima keluarga Jeffrey H. Marbun inata Rosita L. Borusi Majutak alamat nasida di Jalan Ciparai Tengah RT 2 RW 5 Cibaduyut Kidul sian wik 10 sada. Acara padidioni di Patu Padung Sipul Papungu Pilihan na paduahon Sipul Jamita. Poin tolu rapat huria di hari Selasa tanggal 1 Februari 2020 sada patupau ni huriat tado rapat huria imana bertempat di gedung Serbaguna Tolu samping gereja masuk di pukul 10 WIB. Kesehatan di rapat huriai imana hobar tupai bakon pakubasio ditongani huriatta. Si parsidohot di rapoti ima na perjolo dua halak perwakilan utusan dari gereja setiap week sada satu week 10 tolu. B. 2 orang perwakilan utusan dari guru sekolah minggu. C. 2 orang perwakilan utusan dari remaja. D. 2 orang perwakilan utusan dari Naposebulung HKBP. E. 2 orang perwakilan utusan dari kaum bapak atau ama. F. 2 orang perwakilan utusan dari kaum perempuan atau ina. G. 2 orang perwakilan utusan dari lansia. H. 2 orang perwakilan utusan dari inahanna. I. 2 orang perwakilan utusan dari setiap persekutuan KUR. J. Semua pelayan penuh waktu atau pendeta dan semua majelis gereja. Agenda pembicaraan
1. Bridge 2021 HKBP Bandung Barat dipimpin oleh Pendeta Resort. 2. Laporan keuangan atau inventaris HKBP Bandung Barat 2021 dipimpin oleh Perhaladu Partaun atau Bendahara. 3. Program dan anggaran tahun 2022 oleh Dewan dan Perhaladu Partaun. 4. Laporan pembangunan Huria atau pembangunan panitia pembangunan. 5. Pesta Prajubileum atau Jubileum HKBP Bandung Barat yang ke-50 dan hal-hal yang muncul dalam rapat itu. Warta inilah sekaligus sebagai undangan resmi bagi seluruh peserta rapat Huria di atas yang diumumkan tadi, bagi utusan atau perwakilan jemaat setiap week agar dipilih oleh Sintua Week atau majelis dari masing-masing week. Papungu pilihan tujulu. Papungu pilihan tujulu dohita sadarion dung sipul jamita ima tu fakta tu jending HKBP di Pulau Rupat ala boho marumur 50 tahun manang jubileum jending di Pulau Rupati. Tapasahat ma di bagasan Lasni Roha. Poin 10 tolu. Selamat ulang tahun. Sude Perhaladu dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun. Tu nama ulang tahun di bagasan minggon mulai sian sadario minggu tanggal 27 Januari 2022 sahat tu hari Sabtu naro tanggal 20 Januari 2022. Saya dipasu-pasu tu hatta manasida nama ulang tahun ini di bagasan hahi pason huhut dilehot tu hatta tu nasida gajang ni umur. Warta tambahan bagi jemaat yang akan mentransfer dana ke gereja via rekening bank, dimohon supaya dimuat juga keterangannya seperti nama pengirim serta peruntukannya. Terima kasih. Songonima sipata kasut titing di mingguta sadarion. Sonari uju hami ma amang inang nama jalo ulos tujuloon ima naparjulo inata Sinur Kartini buru pasaribu nasian week opat. Lepas 2 hon amata halamuan pangaribuan nasian week 10 tolu 75 amang inang.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohok pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hata ni debata di las ni rohata di minggu patuluhon dung Epifanias. Ima natar surat di Evangelium ni Lukas bidu 4 ayat 14 rodi ayat 20 sada. Songonon ma didok di bagasan turpuhi ta payutiut ma diganup rohat tabe. Margogo hontod dii ro Jesus musetu Galilea. Jalasar mabaritana tusude luat homaliangi. Mangajari do ibana dia kaparguruan nasida. Jala saluhut do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret. Tuhuta hagudanganna. Mangihuton hasomalan lahodo ibana tu parguruan ijupa ari sabat. Jadi jongjong ma ibana naing majaha. Gabe di lehon matu ibana pustaha ni panurirang ni sejasaya diukak mai jadi dapat matana mana tar surat songonon songgop do tuau todi ni tuhani ai dimiahi doa mabuan barita nauli tuakana pogos disuruh doa mamaritahon tuakana tarhurung asa malua tuakana mapitung asa marnida paluahon akana ginosa-gosa mamaritahon taon para sin rohaon ni Tuhan ditutup mapustahai dipaulak matu parhobas laos hudul ma gabe 00 madopak ibana mata ni sudi na di parguruani jala dihatahon matu nasida sadario do jupang natar surati dina bineke munai ido sahat diturpuhi hamakana hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus acara khusus sadarion ima tu seding naung marjubileum ima di Pulau Rupat tau pitu puluh sada mah kin didok disi parjolo tardidi asa barita nauli na dipasahat tutongani halak na terbelakang hati hai ima dalan laho paluahon dalan laho mensejahterakan dalan laho mangalehon hadumaon dohot hasonangan dohot akka pakirimon nama ngolu tutongani ruas nasomana da Kristus asa taida hama kamanginang ala khusus do acara seding sadarion di sadok HKBP dakola di distrikon ale di sadok HKBP do mamake acara natapake sadarion balgani barita nauli manirai manodangi portibion ido maknana lumobi di tongani huriata HKBP marseding do HKBP terus sahat tunang sadarion asa ubuk ma nang adong do di titing tayat ganuk minggu isi adong ale-ale ni seding distrik ale taida ma 10 orang ke bawah do ya namar sedingi mace balga do pakorhon ni seding ido bahen na di HKBP salelengon alai dung tau 10 tu gijang marhusor ma molo marpelian ulaun nabadia di bawah 90-an jala atar nakok sauti tahun 90-an alai di bawah 90 maningon sai jok do molo ulaun nabadia pilihan na tu seding do
ala latar belakang nah maka manginang wa satu setting ala maceri kodo ima dana tu setting mangaraho jol mana somanada Kristus asa manada Kristus ima di bawah tahun 90-an jala bangga dona zulu halak yanak koni guru setting di tahun 95 duk sidung rapot padita di Jakarta morat kami tu Bali ate ya adong dua tulu ruas ni huria HKBP Bali hati hai topot kami alai boto padita wah pitor marulo pulo do todina awamang boru ni guru setting ko indah congoni manang nasing nai au anak ni guru setting ko najul bah luar biasa ate masongon na ya kota pariwisata mok balga jabuna angga luar biasa kok pasu guru setting najulo do na tua-tuai masongoni ma basipata mololau hami sikola ma gadongido bek kami sorong ko peta perwer hati hayate ido akai bulung-bulungi ma ido dan lopok kami gadongi bama sekian puluh kilometer mardalan sorok kepeng sorong islani na sejahtera mama marsedingin ima pasu-pasu ni dewata mangurupiak kajol asa ulaun nabadian akit tu setting inna hanya dulu ala latar belakang teologi na tok songoni ai di gadis si Judas itu kan diborngin uju tarjehe Tuhan Yesus diborngin nai inna kan mangaton perpadan nabadia do akasisian di gadis si Judas do tu hatai 30 rupiah kan manang 30 perak istilah ni ya. Disogok si Judas iyan non nahuma bayi may mana takku pamuma asakan itu di pasahat ma muse songon na menyesal si Judas paulak ma tuak kamalimi hepeng ngekat pitorodo malimi unang pamasuk tu bagas ceroon hepeng nai bek kamu ma manuhor perbedaan tuakka halak dagang ima latar belakang dang boy padomu ay hepeng mudar dui dang boy padomu tu bagas joroon ido ubay na tu setting ina julo siya ni latar belakang nga asa mulo tahun 90 ke bawah saya dong gudang na mga leop kamaletyon na tu setting alang tahun 2000 tu gijangon nga mulai songon na horas dargabi ma tu setting tarsongon yate ya barita nauli lau panguluhod barita nauli lau mabuak kaluaud barita nauli mabuan lasni roha ido ubahen nanang no mention pe pitor ido ibahen ngolu partodion ngolu hahipason di pardagingon marhitiro banadong setiap pergurungan saya dong do puskesmas na manang na kesehatan na saya dong do pendidikan na asa malo asa marhahipason jala mangulu todina pakirimon na ima ulaun sedingi patuduhon ditongani kita ima ngulu ni halak nama jalo barita nauli lam tuna porsiana dohot halak si pilibiku ido bena tu hormatu perbedaan ni halak dagang jadi halak dagang ngatatu si nama dua teh na so jelas statusna tu si mai asa barita nauli sedingi sasitongna imalaho menjelaskan status di parnguluon ni jolmaido dalak kaluaon ido nang Lukas biddo paton hamaka mangina di narotu hatta Jesus tutongan ni portibion
lumobi tuluat Galilea, molo Galilea hati hai ya sebuah kota yang besar penduduknya. Anggo Nasaret ageleng do pesiane. Jadi dari Galilea Tuhan Yesus berangkat digohi tod di Parbadia. Sianima marbarita nauli patuduhon huaso ni mata. Lau sahat mamusetu Nasaret digohi to di iibana marsahala marbisuk Tuhatta Yesus macaha panurang Jesaya bidu ono puluh sadayate. Songgop dua tubau todin itu hani. Lau marbarita nauli paluahonakkan ataratenin. Berarti Injil itu adalah Injil membebaskan. Injil itu membawa sukacita. Songoni manang Tuhatta Yesus pabotoho ditongani luat na di Galilea nang Nasaret. Sadario do Jepang natar surat odeng di Nabi Nege Munai. Berarti Yesus adalah kepenuhan firman Tuhan, firman Allah. Itu nang topik ni minggu sadario nate. Yesus do hagogok ni hatai, Yesus penggenapan firman Tuhan. Yesus datang untuk menyelamatkan, membebaskan. Yesus datang untuk memanusiakan manusia. Yesus datang membawa sebuah kemerdekaan bagi yang terikat selama ini. Itulah Injil. Ima barita nauli hama kaamanginang. Daktar baik kita sinamok tai paluau kita. Daktar bain parbinotoat tai habisuhot tai paluau kita. Barita nauli nataha porsiai di bagasan Kristus hagogok ni hatai ido nagabi ojahan si palua ditongani ngoluta. Adong do penulis novel modo penulis novel nai sejujurnya ibana memunculkan ya sebuah istilah bahwa manusia itu sebenarnya tidak ada apa-apanya. Di bagasan novel nai misalnya The Trial, manang na The Castle, penulisnya Franz Kafka, ya lahir dia tahun 1883 sampai 1924, menggambarkan kehidupan manusia adalah sebagai sesuatu yang tidak berperi kemanusiaan. Keberadaannya ya wajah yang penuh dengan kekosongan, tanpa identitas dan tanpa nilai. Saya ima di surat tonibana di novel bahwa manusia itu sebenarnya tidak ada apa-apanya. Wajah yang penuh dengan kekosongan. Cairan aloaho na tarsongoni mate. Ya, hirana maranganangan HP kosong gua angan-angan nah. Laos didok nakin tanpa identitas maupun nilai. Jala didok Kafka songonon kehidupan bagai ban berjalan terus membawa Anda kemana saja. Seseorang lebih menyerupai sebuah objek atau benda daripada sosok makhluk hidup. Ima gobaran ni ibana patuduhon ya manusia itu sepertinya diikat, manusia itu sepertinya sebuah benda, manusia itu tanpa identitas, manusia itu sebagai objek. Ima panidangyon ala kondisi hajul mauni hati hai somararga ate. Ino mulu neng lomoro hana pamatianan tori pamate. Bagaimanalah kehidupan 1883 sampai 1924. Terjadinya peperangan dan lain sebagainya. Jadi manusia itu menjadi sebuah yang tidak punya nilai. Alai mulu barita nauli maingon mabuan nilai ma Injil itu. Membawa sukacita, membawa kemerdekaan. Nah kosokian pengharapan kita menjadi punya harapan yang lebih pasti.
nasotatadahian ima misalna haluaon gabe tatadama marhite barita nauli na kosong kiat pada ngatta tarate hita jala boban ditongani nguluta dinarohita madapoton maka porsiai hatani di mata disido adong haluaon ditongani nguluta alani hamaka manginang barita sedingi taida nakinate macega janggo barita ni sedingi nakin ipena disingkat do 50 tahun lau songoni mana kita anon neng marjubilium 50 tahun bagaimana kita telah menerima Injil 50 tahun bagaimana pelaksanaannya untuk sebagai keselamatan haluaon gabe pasu-pasu nangadong marungutungun naonggok 50 tahun tajalo barita nauli ikom marlasiroha dohita marulupulup sude ruas ni huria ido benah hata jubel itu keselamatan sebenarnya haluaon las niroha ulupulup ditongani ngoluta alani hamak kamanginang toktong ma ukap rohata marpelia tujulo anon ima dalatta pasahaton tutu nong boho 50 tahun sedding jala diaka proposal pesahak non ditongani sadok HKBP lau pajongjong songonen akedisi ya mendirikan rumah mendirikan sebuah persekutuan yang holistik sia sudi hajol maun adong nakidi parpudidok untuk orang-orang difabel ninna tinggai pikir hon ditongani huriata HKBP lumobi di seddingan di Pulau Rupat memikirkan orang yang terbelakang sekalipun itu harus dibangunkan orang yang tidak mampu harus bisa dimampukan diberdayakan ima barita nauli Nabi Nuan itu hatta Yesus di bagasan turpuk sadarion dina taida kogoni hatani ribata manirai hita los imanang margugyo kita hama kamanginang gok akan namasa ditongani nguluta taingot ma barita nauli ido napasonang rohaku ai ido napaluahon ido namargugoyon ido napatauhon lam tutoguna pakirimota di bagasan Yesus Kristus hama kamanginang di bagasan tikyon nang bohoma tutu di hala amang dohot di inang nakinong macalo ulos 70 tahun asa danggabe di dok lampu kuning mulai amang inang ate ya aga yamang habis be pasu-pasu ni Tuhan bonus naman non lewat 1 tahun bonus 2 tahun 72 73 bonus 3 tahun ayo jot molo namat dok kata hitate angap 70 tahun namat tahun namarusung nguluon dapat 8 tahun bonus dinna kan bonus dihita hajol maut deh alai bonus tanah perlu ima bohado saha noton dikon tuado pani di bata molo sipul ngolukku siak kasianganon di nama jalo ulos hala amang do inang barita nauli ima manggohi rohani hala amang asa manang dia pe ditongani nguluta dang istilah bonus nakin bonus i hasianganotui ya ada bonusnya yang hira nama nuhor situ hor kita tu surga ya te now dang adong sale na di siate sale do tae sale 50% na ya diskon na now alai intina di si bohado ditongani ngulut taon mangulu hatani di bata sale kita manggulmit di hasianganon margogo mamang molo rabuni ulosi ina gudang guate ulos nagajang ina si torop rabu
torok mapino parinna, ya kan? Ima sita-sitata, alaina diuji di si ima dina gajang umurta, dina torok pepino parta, alai unang mago todita, tuhatai do nama ngulosi, toditai asa toktong mahala amang do inang margogo di hatuaon muna tujuluan nyari. Songoni manang di amang do inang mang marbun inang boru 5 juta. Ama buan dak danak tu padidion. Ya pagudang-gudak kamu mah di bagasan hatani Tuhan. Jadi Injil itu harus juga diberitakan orang tua kepada anaknya. Memeho kamu hatani di bata. Aido hanguluan natu sogut. Aido haluaun natu sogut. Lam tugu ibana. Di bagasan hapor siaun na mangulu. Tanggung jawab orang tua deh. Ido ubana dok mulu malua ya anak kota. Siana maka tidak kok kapor siaun na malua sasitong na natoras na do. Dang dak danaki na malua natoras na do. Ala tulu suku-suku tu natorasi. Sikok mai di nama malua ya nakon na. Itu bagasa kapor siaun na do hamu amanginang ate hapor siaun muna do tidak ada lagi ubay na tardidi paduahon ikotakas do olo hamu mamudai dak danaki asa diboto hatani Tuhan napatuluhon olo hamu marsuru nasida tu gereja tu perguruan di Huria Protestan nadisi imanakin namars guru marsiajar maka tidak kon hapor siaon ubaina dididi dak danaki. Jadi ingot mahamu di hatani di mata podao kamu mahatani di mata asa malua dak danaki margogo sogot mangulana bartulomo ni rohani Tuhan di pasu-pasu tu hatta mahatana Yesus do hagogok ni hatai Yesus penggenapan firman Tuhan karena dia datang membebaskan dan menyelamatkan kita. Amin martang yang maita. Mau lihat tema Tuhan barita nauli nasahat Tuhami. Ido dalam kaluaun nami. Jala hodo hagogok ni barita nauli mabuan haluaun hanguluan dohot las ni roha di hami mangaleo kadumaon lumobi nang pakirimon na mangulu sahat hami tu habang sahabadion mi atong urupi hami Tuhan laho makaposi hatam disadok lakkani ngulu nami manangahape na masa dina tarate dina tarhuruk kami dina ni ihoti akka hagugoon ni sibolisi patao mahami Tuhan toktong makaposi hatam ay ido dalan nami di bagasan gok ni todim boy hami manada haluaw na siyako jala marsiohot marsitutu makaposi na hodo Tuhan jala debatana manoktong paluok kami siyan ihot ni portibion asimaro hamale Tuhan dia kaulaw di pakubasyo di huriam saya pasu-pasu ma nang nadanak nang macalo patition na badia ibur-ibur magudang ibana di bagasan puda nasyan natorasna songoni Tuhan patuk natorasna manggohya kanarikon di parngulon ni danak itu juluan nyari asa ibur magudang di bagasan lomoni roham marbisuk marroha jalala manada panupayon munang dingkan di basam songoni nang natorasna saya ihoti Tuhan di bagas satodim asa toktong sadarohana sida manugunogu dak danaki hobartulo moni roham di bagas satikepe Tuhan di nama calo ulos na pinasahat ni huriam ang bohopi 70 tahun ni tongani amanami nang inanami hodo tutu na mangalehon kacang ni umur atok selehon manang Tuhan pakirimon na mangulu hatawon dohot todina marsiohot tedopan muna badiai
asa digonggop to dimima nang ngulo ni ama nami nang ina nami boy na sida toktong tugu di bagasan hapor siaon ali Tuhan di bagasan minggon gok do setongani ruas ni huriam na marhabot ni roha patongot Tuhan pangapulion nasia komar hite barita nauli asa di bagasan paruk kiloni lam takasutadahami molotuk pe gok pardangolan ngolo nami gok parukilon hinorhon ni hamatian na hinaholongan ni rohanami sehomat Tuhan na patugu pakirimon pabua dada hamatiani hiujung niya kana porsea alay hanguluad do songoni manang Tuhan sosoi marhite todim dia keluarga na mardo ni roha homana paluahon nasida palubakon nang pikiran nasida be calo matangi yang elik namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan si panguluhami. Amin. Marede mahita uhut mata papungu pilihan sada madi bangkutta sada naima anon tu julo. Ima tu seding nadi pulau Rupat. Oh
maeng sahat mahita tu padidion nabadia marinde mahita 140 onom ayat sada dohot ayat 2. Mangararima na toras na mambuanyana ko tu padidion nabadia. Oh Jesus, naik tardini do poso-poso sai Roma mengaligi manjalo di buana torasna nasida betuso naik papasaha martangiang mahita alia manami na di banwa kijang narodo hamitu solo mabuat dak danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakonmu pasu-pasu jala pergugui manasida mangiahi hanguluan sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamakadongan na mambuan danak si didionon tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamutu liat portibionin na madok akasisian na pudai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goar di bata ama dohot anak dohot tod di parbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu jala ingot mah saya dong anakku do hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasianganon manangise na porsea dohot nididi dapotan hanguluan alena so porsea ona uhum sogot tangyo kamu mah dohot hatan natar surat di surat ni si Markus adong ma akan namambuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang kasisian naima nama buani jadi dong di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma loasamu ma kadadana kiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajao ni debata natutudo na hudokot tu hamu manangisepe yang gososongon danak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadanaki dia pehon matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor siau tai au porsea atong alusiamu mahata na husukunon na parjolo dipangido hamu nuaeng di dion dak danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna alusna na paduahon behana udo hamu mamudai anak komunaun asa diboto jala diuton nasida hata ni ribata alusna na patuluhon na udo hamu marsuna nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat mana sida tu di mata marhite-hite padidion nabadiai romahamu tu jolo
Ale Emanuela Sauli Marbun. Udi di mahau tu bagasan goar di mata ama, doh tu bagasan goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, doh tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Dira moti di mata ama, ho di habang mutu bagasan harajau ni di mata ro di saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di mata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasat hami akadadana kot tuhau jala di jakon hodo nasida gabe anakon mo marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian yala Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaliling-liling na. Asi maroham dohok dia kanatoras nidak danakon. Saya pergugoi jala ajari manasida manugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli jaka artani harajaumu. Amin. Udul mahamuna. Marede hita 147 ayat onom. Laos jong-jong mahita. Pasahat mapilian na tapa pungon tuadopan di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di bana gicang. Hodo haroran ni saluhut seleon-leon na dinggan dohok na solibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwak na usus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Aso para siya kami pilihanon patibul honarajau mu itonga-tonga di huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam butadahami gudang ni silehon-lehon bitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung jala amanami. Hupuji hami ho. Ala dilehon ho barita nauli. Nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus si panguluhok kami. Saya pargugoi mahami marhiti-hiti toddim. Asal huloy hami hatam. Nunga hubigi hami paretami. Disuruh hodo hami mamaritahon barita nauli. Asa hubaritaho kami Tuhan Yesus si pangului. Tuhalak si pilibegu. Dohot parugamo na asing. Selam patorok na posom. Pangula si suruo tuna dihahulumo dope. Upangido hami dope tuho. Pasu-pasu makong si barmen. Tuganup luar. Tupahi maaka pangula diharajau muna dilihat portibion. Tupahi sude parguruan. Asalam tibul harajau. Ramoti mabiro seding HKBP. Dohot sude na mangula disi. Saya hapoi hami sude. Asa marlasti roha hami paraton harajau.
sayului ma nahu pangido kami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di bano agicang say pinarbadi ama gowarmu sero maharajaumu saya saut malam meniroham di bano tongon songon na di bano agicang lehon matu hamis darion hangu luas siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhami unak kami togi tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.